Apa kata Nabi? "Iyyakum wad-dain, jauhkan dirimu dari utang." Kenapa? "Fa innahu hammun fil lail wa mazallatun fin nair." Utang itu menjadikan kita malu berjalan siang hari, ndak mau tidur mata malam hari. Cobalah, Pak, kita berutang di rumah makan, kita janjikan gajian bayar. Ternyata tempat berutang ndak satu itu. Minum kopi utang di kedai ini, makan di kedai ini, ya kan? Kemudian ada lagi makanan ringan di kedai itu. Jadi banyak utang. Ketika gajian, paniang. Ha, ndak lalu-lalu ka sinan lai. Takuik ka dimintak urang. Sakali ari ujan tapaso lalu ka sinan. Batuak urang lapau tu, nyo talambuang sorang se. Keceknyo urang mintak. Tapi kalau kita ndak terlilit utang, kepala kita tegak, dada kita busung, harga diri kita naik. Warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, rami balainyo Pasa Baso. Sia ibu-ibu, bapak-bapak yang telah ikhlas manjawab salam, ambo doakan masuak sarugo. Dari Baso ka Tanjuang Alam, singgah ka balai Bukik Tinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Wa qala aidan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sinfani min ummati, idza salaha, salahan nasu jami'a, wa idza fasada, fasadan nasu jami'a." Dia adalah ulama dan umara. Al ulama wal umara. Ada dua dari golongan umatku. Apabila keduanya seiring sejalan dan baik akhlaknya, maka akan baik seluruh umat yang dipimpinnya. Wa iza fasada, apabila rusak yang dua itu, maka rusak pula seluruh manusia. Siapa dia? Pertama ulama, yang kedua umara. Pemerintah dan ulama. Alhamdulillah, apa yang akan kita laksanakan di Kabupaten Rejang Lebong ini selalu bersinergi antara ulama dan pemerintah. Mudah-mudahan Rejang Lebong ke depan, sampai hari kiamat, antara pemerintah dan ulama, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, selalu bergandengan tangan, selangkah sepijak, mengarahkan manusia ke jalan yang benar. Amin. Yang kita hormati Bapak Pelaksana Tugas Bupati, yang kata beliau 2 bulan, ya. Mudah-mudahan nanti jadi bupati juga masa-masa yang akan datang. Juga kita hormati Bapak Asisten, Bapak Kepala Dinas, seluruh perangkat pemerintahan, Bapak Kapolres, Bapak Danramil, Bapak Koramil, Bapak Dandim, seluruh aparat-aparat pemerintahan yang didahulukan selangkah, yang ditinggikan seranting. Juga tidak kalah pentingnya anggota dan ketua DPRD Kabupaten Rejang Lebong, penyambung lidah masyarakat, menyampaikan aspirasi kepada pemerintah Rejang Lebong. Saya doakan semua beliau yang telah dilantik kemarin menjadi anggota DPR itu, pertama, disehatkan fisiknya. Yang kedua, disehatkan mentalnya. Yang ketiga, diperbaiki akhlaknya. Sehingga tidak ada yang dipanggil KPK seujung tugasnya. Banyak sekarang itu terjadi, Pak. Ya kan? Yang akan kita tiru Nabi Yusuf. Nabi Yusuf masuk penjara dulu, sesudah itu baru jadi raja. Kalau Yusuf sekarang jadi raja dulu, baru masuk penjara. Ya kan? Ah, jangan seperti itu. Yang kita hormati seluruh organisasi, ya, yang hadir, ibu guru, bapak guru, kepala sekolah, kepala madrasah, dan juga yang sangat penting, Bapak Kementerian Agama Kabupaten Rejang Lebong. Kaum muslimin, agama adalah bahasa Sanskerta. Bahasa Islamnya ad-din. Apa itu agama? A tidak, gama kucar-kacir. Jadi agama, orang yang beragama, hidupnya tidak akan pernah kucar-kacir. Jadi orang yang hidup kocar-kacir berarti anti agama. Rasakan saja diri kita masing-masing. Semenjak baligh sampai sudah berumur 72 seperti saya ini, masih kocar-kacir. Tentu cara beragamanya yang tidak baik. Inilah kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya kedatanganku ke dunia ini untuk memperbaiki akhlak. Nah, karena juga banyak orang Minang di Curup ini, ya kan? Saya baca jugalah penghormatan dengan bahasa Minang, ya. Yang dihormati niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adat, babuah kato nan bana. Nan baurek baaka tunggang, badaun rimbun, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Kita doakan semuanya sehat walafiat. Juga tidak kalah pentingnya kita hormati Bapak Ketua Ulama, Beliau sangat muda sekali, Ketua Majelis Ulama Kabupaten Rejang Lebong yang termuda di Provinsi Bengkulu, kata beliau baru 1,5 tahun. Kenapa saya katakan muda? Beliau sama lahirnya dengan anak saya yang nomor 2. Hari ini hari ulang tahunnya. Mudah-mudahan, alhamdulillah, umurnya berkah, tugasnya diredai oleh Allah, dan dapat memajukan agama di provinsi, di kabupaten kita ini. Amin. Siapa ini alim ulama? Al ulama warasatul anbiya. Coba bayangkan itu, Pak. Ndak ada kalimat ini untuk bupati, untuk gubernur, untuk presiden. Presiden pewaris ulama, ndak ada. Presiden pewaris nabi, nggak ada. Al ulama warasatul anbiya. Ulama tu pewaris nabi-nabi. Jadi, bapak-bapak yang bekerja di Kesatuan Ulama ini banggalah, sudah menjadi pewaris nabi. Ya kan? Mudah-mudahan masuk surga sama Nabi. Tapi jan jadi ulama kalalawa. Di Curup ini ada ndak kalong? Kelelawar. Ah, kalau di Padang namonyo kalalawa. Baa lo ulama kalalawa ko, Pak Ustaz? Ndak bapandirian. Pantunnyo pantun Datuak Lalu. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pek itu, oliah pek enyak. Apa itu bahasanya? Dulu ada panitia melaksanakan lomba lari dan lomba terbang. Yang lari tikus, yang terbang burung. Nah, saat lomba sebelum dimulai, datanglah kelelawar ini ke meja panitia. "Pak panitia, boleh ndak saya jadi peserta lomba?" Ya kan? Makanya panitia lama melihat kelelawar ini begini. "Baa mangko tapana na, Pak, maliek ambo? Ambo caliak kapalo ang samo jo kapalo tikuih, gigi ang, kuku ang. Pandai ang lari, pandai. Tapi waang basayok, pandai ang tabang, bisa." Di perkotaan ini, karena kuta sudah banyak, Bu. Kan ngerti bahasa Minang, kan? Ngerti, ya? "Jadi, kalau kamu ikut lomba, kamu mau terbang atau mau lari?" "Saya udah biasa terbang, Pak, terbang aja." "Ah, kamu beli materai 10.000. Kemudian tekan yang hitam di atas yang putih, bahwa kamu tidak akan bertukar pendirian. Kamu akan istiqamah. Tapi kalau kamu menyalahi aturan main, kamu diberikan tindakan disiplin, diskualifikasi, ndak boleh bertanding selama hidup." "Ya, Pak." Nyo tekanlah di kalalawa surek ko, di atas materai 10.000. Mulailah lomba, ya kan? Kelelawar ini terbang sama dengan burung. "Lahu ajnihatun min jildin raqiqin wala risha fih." Bagi kelelawar itu ada kulit tipis yang mengkilat, yang tidak punya bulu. Maka kelelawar itu sayapnya berat. Itu dijadikan gerakan senam tahun 80. Ya kan? Mengepak sayap. Satu, dua, satu, dua. Ada ndak senam kayak gitu? Jadi, terhalanglah burung terbang karena kelelawar ini berkayuh. Yang salah kelelawar, tapi mereka yang pindah ke bawah. Ndak takana janji tadi. Nyo langga janji ko, nyo lari ka bawah, lari nyo samo jo tikuih. Nyo tingga buruang. Iya kan? Karena dia sudah pindah, burung terbang lagi. Kalah lo tikuih di bawah. Batuka lo pangana kalalawa ko baliak, nyo pindah lo ka ateh. Akhirnya diusir oleh burung. Kelelawar, kamu ndak istiqamah. Kamu ndak punya pendirian. Begitu kami merasakan menang, kamu dengan kami. Begitu kami akan kalah, kamu lari. Sekarang kami akan menang, pindah lagi. Kamu ndak saya terima. Pindah ke bawah, diusir pula oleh tikus. Ndak diterima oleh masyarakat tikus, ndak diterima oleh masyarakat burung. Maka kelelawar itu stres. Percaya ndak? Kelelawar itu sampai sekarang stres. Bagaimana kami mempercayai? Burung kalau hinggap ke atas kepalanya atau ke bawah? Ke atas, kelelawar? Ke bawah. Air matanya berdarah, Pak. Maka kelelawar itu dijadikan oleh orang membikin film horor sebagai burung yang, apa, yang mengerikan. Karena biji matanya merah berdarah. Dan dia ndak berani keluar siang. Kenapa? Malu. Malu oleh tikus, malu oleh burung. Maka dia keluar malam. Keluar malam tu ndak mengikuti kajian, mancilok jambu urang. Nah, jadi kalau ulama ingin tetap menjadi pewaris Nabi, jangan boleh dikendalikan, menyesuai-nyesuaikan yang haram dengan yang halal. Ya kan, misalnya ditanya oleh Pak Bupati, Pak Ketua Majelis Ulama, ini haram, ini halal. Karena ulama ini ingin tetap berdampingan dengan bupati, ini haram sedikit nih, Pak, ndak apa-apa. Ini ulama ndak punya pendirian lagi. Sama dengan kelelawar. Walaupun bicara dengan Bapak Kapolres, dengan Pak Bupati, yang haram, haram, yang halal, halal. Tu ulama. Tapi kalau masuk partai, ndak apa, partai ndak apa. Kalah kita di PAN, pindah Nasdem. Ya kan? Kalah Nasdem, pindah PKB. Kalah di PKB, pindah Golkar. Kalah di Golkar, PDIP. Itu ndak apa-apa, itu partai. Kalau masalah akidah, yang haram itu haram, yang halal halal. Inilah prinsip ulama. Di Sumatera Barat, yang seperti ini dulu siapa? Adalah beliau Profesor Doktor Haji Abdul Malik Karim Amarullah, disingkat dengan Hamka. Benar itu? Nah, saya baca sejarah lama ini. Ketika beliau diangkat jadi Ketua Majelis Ulama Indonesia, yang menjadi Menteri Agama, beliau ini kabarnya orang Lampung, Bapak Alamsyah Ratu Perwira Negara. Ya kan? Ndak lama setelah Buya diangkat, September, kemudian Desember itu kan Natal. Maka Buya mengeluarkan fatwanya. Orang Islam tidak boleh ikut Natal bersama. Itu bukan acara nasional, itu acara akidah keagamaan. Fatwa itu beredar dengan tulisan di majalah, di koran, di radio, di TV. Buya dipanggil oleh Menteri Agama. "Buya, Bapak Presiden itu kan bukan presidennya orang Islam saja, tapi orang seluruh agama di Indonesia. Orang ndak beragama pun presidennya Pak Harto. Maka harus dihadiri Natal bersama itu." Kata Buya, "Boleh, tapi suruh dirjen yang beragama Katolik, yang beragama Kristen. Jangan orang Islam yang hadir di sana." Ya kan? Apa kata Pak Menteri Agama? "Fatwa ini harus Buya cabut. Karena negara kita bukan negara Islam, negara Pancasila." "Fatwa ndak bisa dicabut, berdosa saya. Tapi kalau yang telah beredar dengan tulisan, itu cabutlah oleh Menteri Penerangan. Dulu kan ada Departemen Penerangan. Tapi kalau Bapak bersikukuh ingin saya mencabut fatwa itu, lebih baik saya berhenti dari Ketua Majelis Ulama Indonesia ini daripada mencabut fatwa. Yang meniru Buya Hamka itu di Pulau Jawa hanya satu. Siapa? Beliau Kiai Haji Z Muttaqin. Ah, kini lah samo kalalawa se banyak. Basalawat di gereja, ya kan? Kemudian membaca Al-Quran dengan irama bermacam-macam yang tidak menurut irama Al-Quran lagi. Ya kan? Ah, ini Bapak-bapak. Saya doakan Ananda Muhammad Abu Zar jangan jadi ulama tapekong. Ya kan? Yang bisa dikendalikan ke sana sini, yang tidak menegakkan akidah lagi. Ya kan? Ah, itu harapan saya kepada seluruh ulama. Ini wajib saya sampaikan sebagai orang tua. Sekarang umur saya sudah lebih tua dari Buya Hamka dulu tu. Buya Hamka meninggal umur 70. Saya sudah 72. Saya hormati ibu-ibu Aisyiyah Muhammadiyah, ibu-ibu BKMT yang bajunya seragam seluruh Indonesia ini. Kemudian yang masih dinas suaminya di Polri, itu ibu-ibu Bhayangkari. Yang suaminya dinas menjadi ASN, itu ibu-ibu PKK. Ada pula ibu-ibu yang pakai celana lepis sempit, kemudian di lututnya dirobek sedikit, dan dia pakai baju kaus ketat, dan di lehernya dililitkan selendang, rambutnya merah kayak bulu simpai, kemudian di tangannya ada buku dan ada pena. Itu ibu-ibu kapalo julo-julo. Semuanya kita sebut bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Mudah-mudahan ibu-ibu semuanya sehat walafiat. Amin. Ya. Tadi sudah disampaikan oleh Bapak PLT Bupati, yang terutama Nabi itu akan kita tiru akhlaknya. Ya kan? Apa akhlaknya? Kita lihat, Pak. Salah satu contoh, ya. Beliau berdakwah di Mekah. Disakiti. Maka beliau disuruh oleh Allah pindah ke Taif. Di Taif ini lebih kejam orang lagi. Maka Nabi itu dilempari dengan batu sehingga tubuh, kepalanya, punggungnya luka-luka berdarah. Datang malaikat, "Ya Rasulullah, engkau menyampaikan yang benar, tapi engkau disakiti, ya Rasulullah. Saya ndak tega melihat engkau. Minta izinkan kepada Allah, akan saya hancurkan orang Taif ini semuanya." Apa kata Nabi? Kalau kita Nabi bagaimana, Pak? "Ya Jibril, tolonglah saya. Hancurkan orang ini. Terlalu kejam kepada saya." Tapi Nabi tidak. Apa kata beliau? "Ya malaikat Jibril, saya memang ingin minta bantuan engkau, tapi ndak menganiaya orang ini. Saya akan berdoa kepada Allah, tolong aminkan." Apa doa beliau? "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tolong tunjuki kaumku ini, mereka berbuat ini kepadaku karena belum tahu ajaranku. Nanti setelah mereka tahu dan mendalami, mereka akan baik kepada saya. Pak, Jadi kita jangan langsung menerima tawaran orang untuk menganiaya orang lain. Kalau Nabi mau dulu, Pak, hancur orang Taif, ndak jadi lahir Abu Hurairah. Karena dia keturunan Taif. Abu Hurairah itu siapa? Sahabat Nabi yang banyak menghafal hadis. Ya kan? Jadi dia keturunan dari Taif. Kalau orang Taif itu punah dulu, ndak jadi Abu Hurairah lahir. Ya kan? Untung saja Nabi tidak menerima tawaran malaikat Jibril untuk menghancurkan. Ah, inilah akhlak Nabi itu, Pak. Tidak pendendam. Ya kan? Kalau ini kita pakai, Pak, untuk mengurus negeri ini, dari bupatinya, sampai lurahnya, sampai RW-nya, sampai RT-nya, sampai ulamanya, sampai masyarakat ini berakhlak baik, saya yakin Bapak Kapolres, Bapak Wakapolres akan ringan tugasnya. Kenapa? Ndak ada orang narkoba, ndak ada orang maling, ndak ada judi online. Sekarang kan online-online ini, Pak. Iya kan? Kalau ngaji online ndak apa. Anak-anak kita yang kecil-kecil sudah banyak rusak matanya. Apa? Game online. Saya kalau ngaji di Sumatera Barat, Pak, ke kantor bupati, kantor gubernur, kantor wali kota, itu dibisikkan oleh asisten, "Buya, sekarang ASN ini sudah banyak pula yang terlibat judi online. Dia tidak aman di rumah tangga lagi. Berkelahi siang dan malam dengan istrinya." Ya kan? Mungkin Bapak tahu juga, ada polwan membakar suaminya. Itu karena judi online, Pak. Ya kan? Kalau ibu-ibu, banyak pula utang online. Rice cooker, utang. Furniture, utang. Magic jar, utang. Blender, utang. Mixer, utang. Vacuum cleaner, utang. Ah, bisuak lah habih gaji, tingga amplop se lai. Karano habih dipotong utang. Ah, iko nan dikhawatirkan dek Nabi, Pak. Nabi ndak pernah berutang, Pak. Apa kata beliau? "Iyyakum wad-dain." Jadi, kalau akan ingin baik hidup seperti Nabi, jauhi utang, lebih-lebih utang riba. Bunga berbunga. Apa kata Nabi? "Iyyakum wad-dain." Jauhkan dirimu dari utang. Kenapa? "Fa innahu hammun fil lail wa mazallatun fin nahar." Utang itu menjadikan kita malu berjalan siang hari, ndak mau tidur mata malam hari. Cobalah, Pak, kita berutang di rumah makan, kita janjikan gajian bayar. Ternyata tempat berutang ndak satu itu. Minum kopi utang di kedai ini. Makan di kedai ini. Iya kan? Kemudian ada lagi makanan ringan di kedai itu. Jadi banyak utang. Ketika gajian, paniang. Ha, ndak lalu-lalu ka sinan lai. Takuik ka dimintak urang. Sakali ari ujan tapaso lalu ka sinan. Batuak urang lapau tu, nyo talambuang sorang se. Keceknyo urang mintak. Tapi kalau kita ndak terlilit utang, kepala kita tegak, dada kita busung, harga diri kita naik. Ya kan? Tapi kalau kita banyak utang, itu harga diri kita turun. Jadi kalau ada orang pindah dari Curup ini ke Bengkulu tengah malam, jo oto cigak baruak, nyo naik barang-barangnyo pukul 2 malam tu, itu urang banyak utang. Lari, ndak tantu di ma alamaiknyo nan baru. Ya kan? Ini dia. Jadi kalau mau hidup tentram seperti Rasulullah, jauhi hutang. Malah dengan doanya ditunjukkan oleh Nabi. Apa doa menjauhi hutang? "Allahumma inni a'udzubika min ghalabatid dain wa qahrir rijal." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari pengaruh banyak utang dan pengaruh orang lain untuk menguasai diriku. Ya kan? Bu, sehat semua? Alhamdulillah. Bu, andaikan ada nabi di zaman kita ini, tapi ayat yang dibaca qari kita tadi, saya sudah ulang kembali, kan ndak ada nabi lagi sudah Nabi Muhammad. Andaikan ada, kalau ibu dapat suami nabi, bangga ndak? Bangga. Manga nabi, RT se suami awak lah gadang ati. Bu, suami ibu lah pakai stempel lo kini ya. Pakai map ketek lo ciek. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi RT. Ya kan? Kita ndak usah nabi, kita tiru saja kehidupan Nabi itu. Ya kan? Kita akan aman. Kenapa? Beliau itu public figure. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Yang kedua, sifat Nabi itu, Pak, selain tidak pendendam, pemurah. Tidak kikir. Suatu kali, Pak, beliau pulang salat subuh, dikasih oleh orang kaya peternak kambing, kambing 100 ekor. Kalau kita itu, Pak, pulang salat subuh dikasih kambing 100 ekor, kita pasti pikir, di mana ini kandangnya akan dibikin? Di mana tanah untuk menanam rumput? Nah, tapi Nabi tidak. Kepada siapa kambing ini harus saya sedekahkan pula? Nah, itu orang yang pandangannya ke akhirat, Pak. Ya kan? Ada orang yang pandangannya dunia saja, Pak. Ada salah seorang di Indonesia ini sekarang, dia terpilih jadi anggota DPD, 90 suara rakyat terpakai untuk menjadi, terpilih dia, Pak. Ya kan? Dia ndak ikuti pelantikan, tapi dia mencalon jadi bupati. Daerahnya ndak usah saya sebutkan. Ini namanya bahaso Padangnyo lobo, koro, ya kan? Ndak mau kenyang. Coba, Pak, ndak memanfaatkan suara orang yang memilih kita 90 ribu orang. Berdosa ndak? Nah, jadi ciek-ciek tugas ko dulu. Kalau lah jadi ustad sarupo ambo ko, jan sato lo masuak partai. Lai tadanga dek Pak tu. Banyak ustad masuak partai, Pak. Kutiko nyo kampanye, hanyo bagi-bagi ayat kursi. Lah taduduaknyo, ya kan? Lah duduak, lah jadi anggota DPR ustad ko. Ayat ilang, kursi se nyo amalan lai. Pai khutubah Jumaik se ndak ado nyo lai. Baa ndak datang khutubah Jumaik, ustad, nyo telepon dek pangurus masajik, awak reses nyo. Nyo karate dek malaikat nanti, picayolah. Jadi mubaligh ko dapek jo pitihnyo, Pak. Allah manggarakan. Pak, pensiun ambo karajo di BUMN, 2 juta nyo. Lai mungkin ambo sewa pesawat ka Bengkulu? Indak, nyo gerakkan ketua ulama jo pemerintah siko, fasilitasi ustad tu sewannyo pesawat. Ndak ado pesawat dari Padang lansuang ka Bengkulu, transit ka Jakarta, dari Jakarta ka Bengkulu. Begitu cara Allah memberi kita rezeki. Ya kan? Jadi jangan ingin kita memonopoli tugas ini semua. Kato urang Minang, nak mangauik jo ujuang siku, lapeh ujuang jari. Iya kan? Jadi dunia ini kalau dikejar, kita akan payah sendiri. Dunia itu ndak bisa dikejar. Ya kan? Nah, inilah dunia. Jadi Nabi, Pak, begitu dapat kambing, yang terpikirkan siapa yang akan menerima kambing ini. Bukan untuk berternak lagi yang terpikir oleh otak Nabi. Jadi, sepanjang jalan, ada orang miskin dikasih satu, ada orang miskin dikasih satu. Akhirnya, beliau tiba di rumah beliau, kambing itu tinggal satu ekor aja lagi. Disembelih, dibersihkan, beliau pergi salat duha. Istrinya masak di rumah. Ibu Aisyah. Ibu Aisyah tu, Bu, ini yang akan Ibu tiru, ya. Ni ibu-ibu yang di belakang ni, ya. Memasak gulai kambing dak tanggung-tanggung. Orang sedang zikir terpengaruh. Orang zikir di masjid, masjid itu dekat rumah Ibu Aisyah. Apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tercium olehnya aroma gulai kambing tadi. Ndak konsen orang itu zikir lai. Begini dah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Begitu juga tetangga yang berdekatan dengan beliau berdatangan ke rumah Ibu Aisyah. "Bu, Ibu menggulai kambing, ya?" "Iya." "Boleh ndak minta sepiring? Aromanya menjadikan bulu hidung kami habis semua." Dikasih oleh Ibu Aisyah satu piring masing-masing itu. Tinggal satu potong saja lagi, Pak Ustaz. Kuahnya 2 sendok. Nabi pulang. "Assalamu alaika ya Humaira." Selamatlah engkau, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan. Jadi, Ibu Aisyah tu kuning cantik, pipinya kemerah-merahan. Kalau Aisyah dicurup, merah juga, tapi dikasih badak Avon. Ndak orisinil. Jadi, kalau istri bapak kuning, panggillah Humaira. Iko bini itam, Humaira tu dipanggil. Ndak cocoknyo. Kalau itam bini, kaliang sajo imbau. Liang ja. Alah masak gulai kambiang, Diak? Alah, Rasulullah. Tapi tingga sasaik sajo lai. Banyak tetangga meminta tadi. Apa kata Nabi, Bu? Ibu tahu ndak? Dicium kening istrinya tadi, dicium. Sudah itu digosok-gosok punggungnya. "Sadaqta ya Humaira. Benar engkau, wahai istriku. Nan kito agihan ka urang tu nan untuak awak, Diak. Yang satu potong itu kita makan berdua, besok jadi kotoran sebagian. Tapi yang diberikan kepada orang itu kekal sampai hari akhirat." Ah, begitu Nabi itu pemurahnya, Pak. Kalau Muhammad di Rejang Lebong tu, nyo sipakan kancah ko mah. Alun mamakan lai lah kau agiah ka urang. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pemurah, tidak kikir. Bu, saya lihat semenjak tadi, ndak ada kotak infak jalan. Ini memang disengaja kayak ini. Sudah jalan belum? Ini seramai ini orang dijalankan juga kotak infak, Pak. Ya kan? Untuk biaya operasional masjid. Ya kan? Apa bedanya infak dengan sadakah? Walaupun ibu belum mengeluarkan uang semenjak tadi, tapi ibu sudah bersedekah. Kenapa? Ibu sudah kerap kali ketawa. "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Tapi kalau infak, misalnya ada kotak infak di luar itu, diletakkan oleh pengurus, ketika kita masuk, masukkan uang dulu sebelum masuk masjid. Jan galak se ka kotak tu. Ha, ndak baisinyo. Kita isi dulu, baru kita ketawa. Nah. Kemudian, ibu-ibu yang terhormat, Nabi itu di dalam rumah tangga, saya yakin kita ingin di dalam tugas lebih besar skopnya dan lebih berhasil. Itu sebabnya ada orang yang sudah tiga kali jadi bupati, dua kali jadi bupati, kemudian beliau diusulkan mencalon jadi gubernur. Keberhasilan di dalam tugas yang lebih besar ini, itu kita mulai dengan berhasilnya kita memimpin rumah tangga. Benar ndak? Kalau rumah tangga kucar-kacir, ya kan? Pasti pergi kerja kita ndak enak. Ya kan? Kita bertengkar saja suami istri. Ndak enak pergi kerja itu. Maka kita mulai dari rumah untuk berhasil mengemban tugas yang lebih besar. Jadi kalau ada ibu ingin jadi lurah ya, di rumah tangga harus beres dulu. Melayani suami. Bu, istri Fir'aun siapa namanya? Siapa nama istri Fir'aun? Ya. Fir'aun kafir. Durhaka. Istrinya Islam taat. Jadi di rumah tangga bisa saja terjadi dua kondisi yang berbeda. Suami taat, istri kafir. Siapa itu? Nabi Nuh dan Nabi Lut. Suami kafir, istri taat. Siapa itu? Ibu Aisyah, istri Fir'aun. Bagaimana Ibu Aisyah itu mengurus rumah tangganya, walaupun suaminya kafir? Kita kaji semenjak di bawah. Kalau ibu tu ingin memasak, Bu, memasak makanan, dia tanya suaminya dulu. "Da Fir, a nan ka lamak samba bisuak, Da Fir?" Ibu ada seperti itu kepada suami? Indak Firdaus doh, Firaun. Kafir suaminya, tapi dia selalu hormat kepada suaminya mengenai makanan, menyiapkan baju yang bersih. Itu Ibu Aisyah. Maka dia dibikinkan rumah oleh Allah dalam sorga. Ibu-ibu di Sumatera Barat sebagian, Bu, ndak semuanya. Suaminya bertanya baik, "Dek, ya, apa menu kita sekarang?" "Ah, liek se lah di bawah tuduang tu, ah. Bara na udah magiah pitihnyo, banyak na curito. Makan se lah nan ado tu. Sajak udah pensiun ko, gaji udah kan lah ketek. Ah, nan ado makan se lah itu." Kalau begitu ibu kepada suami yang telah tua, dia sudah pensiun, atinyo lah acok ibo-ibo, ibu kasai model itu, masuak narako ibu nanti. Ya kan? Kemudian kalau suami sudah kerja berat, jangan kita itu, apa namanya? Kalau di mudiak namonyo nyinyia. Siko a tu? Rewel. Ha. Mangecek panjang se, suaminyo sadang panek. Tapi ada pula suami yang sabar, Bu. Ketika istrinya itu baciloteh sarupo itu, nyo diam sajo. "Alah sudah, Bu. Alah, mandilah." "Baa disuruah ambo mandi, ka pasa awak. Udah dapek rasaki, kito bali galang ko agak 10 ameh." Lah basiua-siua ketek se bininyo. Mandanga laki ko bali galang. Tibo di pasa nyo bao makan martabak Mesir lu. Sudah ka kadai ameh. Ha, piliahlah nan ma nan katuju, pitih uda ado agak 10 ameh. 10 ameh kini kan banyak jo pitihnyo tu, 10 kali 3 juta. 30 juta. Kok dibalian ka tomaik bara kilo tu. Iya kan? Sudah mambali galang, paruik lah kanyang, pulang lah yo. Nyo bimbiang dek suaminyo ko. Pi ndak lansuang ka ateh rumah doh. Nyo bao ka lakang. Di balakang ado sumua sudah bagali. "Diak, tolong caliak, alah ado aia dalam." Baitu kecek istrinyo ko, nyo tulakan di suaminyo di balakang. Iya kan? Nyinyia lah dalam sumua tu taruih. Tapi istrinyo ko lai tatagak, ebohnyo dalam sumua tu. Nyo tulakan di suaminyo ka dalam sumua. Di kakinyo ndak patah nak. Nyo heboh tu, ado urang gadang kalua. 3 meter tingginyo, giginyo sagadang kapak, kulik itam. Suaminyo masih di ateh. "Engkau siapa?" cek. "Saya jin yang telah 400 tahun dalam sumur ini. Tapi mandanga padusi heboh nyinyia ko ndak tahan, ambo lari kalua," cek. Ya kan? Sadang jin se, Bu, ndak sanang mandanga istri cerewet. Apolai suami. Ibu tahu ndak? Tahu? Suami itu lehernya apa bedanya dengan istrinya? Nan lah babini, nan lah balaki, pasti tahu. Apa bedanya? Ibu-ibu data se siko, tu ngko suaro ibu banyak rancak. Kalau kami laki-laki bajakun, tu angku acok suaro gadang, garuak. Ha. Bu, ba mangko laki-laki bajakun, ibu indak? Lah salamo ko iduik indak tahu. Bialah ambo sa mangecek dih. Dulu, Siti Hawa tertipu oleh iblis. Sehingga dia makan buah khuldi, dia jadi haid. Ujungnya diusir ke bumi. Dia nangis. Ketika dia nangis, suaminya datang. Apa yang terjadi, Adinda? Maafkan saya, suamiku. Saya sudah terlanjur ditipu oleh iblis. Sekarang saya ndak suci, berdarah. Dan pakaian sorga sudah terbang. Saya tutup aurat saya dengan daun-daun kayu yang ada di sorga. Dia menangis itu. Jadi bagaimana? Saya diusir oleh Allah ke bumi. Apakah sampai hati kakanda tinggal di sorga ini sendiri, istrinya diusir ke bumi? Nah. Akhirnya Nabi Adam ini tergoda juga, Pak. Kenapa? Karena sayang kepada istri. Jadi padusi kalau manangih, Pak, itu aia mato buayo tu. Istilahnya dari ma tu, Pak Ustaz? Buaya itu kulitnya tebal, Pak. Jadi kalau dia berkeringat, ndak bisa keringatnya melalui pori itu. Keluarnya ke mata. Jadi kalau Bapak pergi ke muara, nampak buaya nangis, jan Apak resek. Apak nyo makan beko. Nyo ndak manangih tu doh. Paluahnyo kalua ka mato. Ha, jadi ibu-ibu kalau nangis tu air mata buaya. Nah. Jadi karena kasihan kepada istrinya, dicicipi oleh Nabi Adam. Tapi baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Kalau apak lulua lo dulu kuldi tu, haid lo apak ni. Atau kau jakun, Pak? Jadi suami ibu layani baik-baik. Lai tadanga dek ibu tu? Nyo bajakun. Kalau ndak ibu layani baik-baik, mancaliak padusi lain, turun naiak jakunnyo tu. Ah, siap-siaplah ibu untuk dimadu. Ya kan? Hah? Jadi memulai tugas yang besar harus kita sukses menunaikan tugas yang kecil, dimulai dari rumah tangga. Ya kan? Nabi itu, bapak-bapak, ndak pernah rusak rumah tangganya. Ndak pernah. Kenapa? Ya, dia itu yang dia urus yang paling penting dulu. Setelah itu baru keluar. Di rumah tangga berhasil, di masyarakat Nabi berhasil. Apa? Dalam masa 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, Islam sampai ke Syria. Ya kan? Nah. Sampai kaum muslimin para jamaah ke Iran dan ke Irak. Sampai ke Mesir. Sehingga pada saat itu jazirah yang dikuasai Nabi namanya Hijaz. Sekarang sudah terpecah-pecah jadi Abu Dhabi, Yordania, Qatar, ya kan? Apa lagi? Nah, Bahrain. Dulu Hijaz saja di zaman Nabi. Nah, kenapa Nabi berhasil mengurus tugas yang besar itu? Pertama, dia mendekati manusia bukan dengan keras, tapi dengan akhlak. Masa mudanya saja, Pak, belum jadi rasul, Nabi itu sudah bijaksana. Mungkin cerita ini sudah berulang-ulang kita dengar. 1 Zulhijjah, itu kan dibersihkan Ka'bah, Pak. Sekarang ditukar lagi tanggal 9 Zulhijjah. Kenapa? Orang pergi haji sudah pergi wukuf. Jadi, ndak terlalu sulit petugas membersihkan. Kalau dulu tanggal 1 Zulhijjah, ramai orang melihat, sibuk. Jadi, setelah Ka'bah itu dibuka kiswahnya, Hijir Aswad dipindahkan sementara. Ketika Ka'bah telah bersih, untuk meletakkan Hijir Aswad kembali ke tempatnya, bertengkarlah empat kepala suku. Kata suku yang ini, dia yang berhak. Kata ini, dia yang berhak. Bertengkar. Nabi ketika itu baru belasan tahun. Ya, 19, 18 lah umur beliau. Apa kata Nabi? "Bapak-bapak, kalau begini bagaimana? Ndak usah kita bertengkar. Siapa yang mulai hadir besok pagi subuh di masjid, siapa yang datang duluan, dia yang meletakkan." "Terima kasih, Muhammad. Ndak ada kami ingat yang seperti itu. Kamu masih muda, tapi pandanganmu jauh lebih dalam dari kami yang tua. Kami hanya sekadar tua umur, tapi muda pengalaman." Ya, begitulah, Muhammad. Ternyata orang ini ambisi juga meletakkan. Maka dia sama-sama ronda, Pak. Ndak tidur-tidur. Besok subuh, sama-sama datang pula di masjid. Tapi alangkah terkejutnya kepala suku yang berempat tadi, di dalam masjid sudah ada Nabi Muhammad. Apa kata mereka? Bertengkar mereka? Tidak. Yang duluan masuk masjid Muhammad. Maka dialah yang berhak meletakkan batu ini. Karena dia Al-Amin. Orang yang sangat kita percaya. Nah, dapat Nabi mandat untuk meletakkan. Tapi maukah Nabi meletakkan sendiri? Ndak, beliau pakai sorban ini. Digelar sorban ini di bawah, kan dia punya sudut ini. Diletakkan batu di tangah. Maka kepala suku tadi dipanggil, Mak Uniang, Mak Itam, Mak Utiah, Mak Anjang. Kalau di Padang itu, Pak, kalau itam kulik urang, Mak Itam. Kalau kuniang, Mak Uniang. Kalau putiah, Mak Utiah. Kalau tinggi, Mak Anjang. Kalau paunjua sarupo iko, Mak Unjua. Ah, maka kepala suku tadi sama-sama mengangkat. Alangkah senangnya hati mereka. Ya kan? Yang memberikan pendapat seperti itu anak muda. Ah, itu Rasulullah itu, Pak. Makanya Nabi itu pantas. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Akhirnya orang itu damai. Tapuang ndak taserak, rambuik indak putuih. Karajo jadi, urang ndak bacakak. Ah, itu Rasulullah, Pak. Ah, itulah, bapak-bapak, ibu-ibu, tausiah kita pada pagi menjelang siang ini. Kalau ada yang saya sampaikan tadi yang salah menurut ibu-ibu dan bapak-bapak, saya mohon maaf. Lai diagiah maaf ambo, Bu? Lai. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado salah. Alah dapek kue tadi. Abah pantun lah ambo ciek lai di. Dima latak jalan ka Guguak? Dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ibu-ibu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Pulanglah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.